grabe sila makapanghimantay, pero sa ilahang kaugalingong mismo wala gyud na usab, wala kay makuan nga repentance, wala gasimba tud sila, gaampot sila, no? Ang ilahang kasing-kasing full of greediness, full of selfishness, no, full of manipulation. So imong kuan mo tanaw ka sa ilahan, no, mingon ka, Lord, open their eyes, oh God, so that Lord, makita nila ang gusto nimong maipakita sila, ha, labi na ang ilang kasing-kasing o Ginoo. Mura ginayampo nato. Kung wala pa din ha na save sa Ginoo, no? Pangayo mo pasaylo. Pangayo, Lord. Pasaylo ako, Lord, no? Kani akong kasing-kasing, Lord, puro kasuko ang naa, Lord. Lord, isurrender nako tanan sa imuha. Lord, in all areas of my life, Lord, limpyuhi ko sa imong dugo, o Ginoo. Lord, breathe into me, O Lord God, your Spirit, O Lord Jesus, the Spirit of God, breathe into me. Limpyuhi ko, Ginoo.